koor, ku acïn të thiin cï rɔt waar. Yïn ca nhiaar, yïn ŋoot ke yïn koor, ku acïn të thiin cï rɔt geer. Këda ke nhiɛɛr, kë tɔ̈ ke cï guiir. Këda ke nhiɛɛr, kë tɔ̈ ke cï Nhialic guiir. Kë cï guiir, kë ba diɛɛc awël. Kë cï guiir, kë ba diɛɛc awël. Ca nhiaar kë cït awet kë cï biny. Kë ca nhiaar kë cït awet cï lec pɛ̈i. Kë cï guiir, kë ca diɛɛc awël. Kë ca juiir, ë ba diɛɛc awël. Ca nhiaar këdu ë kan acï mal nyaai. Ala ŋɔ̈ɔ̈r këdu atɔ̈ ke bï wëŋ nyaai. Kë cï guiir, kë ca diɛɛc awël. Kë ca juiir, ë ba diɛɛc awël. Cieŋ piɛth ca yök awël. Cieŋ piɛth ca yök pan ë Dhakaria ŋɔ̈ɔ̈r. Pan ayɔŋ ayɔŋ wadï. Pan ba dhuk ciɛɛn ala bar jiɛl. Dam nɔm wä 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 gunɔm. Gun wa pan ayɔŋ ayɔŋ rac. Massa. Thank you. Koroba Bursu. wur thok. Jɔrɔ lɔ wä jɔ yan kɛn nɔ. Jɔrɔ lɔ wä jɔ yan kɛn nɔ. Jɔrɔ lɔ wä jɔ yan kɛ thul. Aliɔp Oyuŋ, Ator Agɔk, Aliɔp Oyuŋ, Ator Agɔk, Aliɔp Oyuŋ. Raan akony kööl ëlä. Raan wun Anyaŋ ku Bul. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣet ciëër ma jɔk ɛn duɔl athöc. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba kök jur ma jɔk ɛn duɔl wun thɛɛr. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣet mec ma jɔk ɛn duɔl athöc. Aluɛɛr ɛn wun akuak ëlä. Luɔr ɛn wun Deŋ Pagɛu. Luɔr ɛn akony kööl ëlä. Luɔr ɛn wun Anyaŋ ku Bul. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣet ciëër ma jɔk ɛn duɔl athöc. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba kök jur ma jɔk ɛn duɔl wun thɛɛr. Ana jɔt, ku jɔl jɔt aba ɣet mec ma jɔk ɛn duɔl athöc. Aluɛɛr ɛn wun akuak ëlä. Luɔr ɛn wun Deŋ Pagɛu. Luɔr ɛn akony kööl ëlä. Luɔr ɛn wun Anyaŋ ku Bul. Go kɔrɔba go buur thuk. Ee nyin kuɛny ke ne kuany thok. Ku diɛɛr atɔ̈ rek. Ee rɔt nhial ke ber ma juŋ agut thiɛɛr. Jɔl a wëide. Ke piɛth ë mɛnh aŋun ë käŋ looi yal yal cï ke cï wuɔ̈c ku ka cï tiiŋ. Ajöŋ ë pak ka nyiëc wɔ. Ku anyiëc wɔ wɔ kɔ̈k ë mayen rɛɛc. Acï nɔŋ bɛ̈n. Aŋiɛl ke bɛ̈n ma juŋ agut thiɛɛr. Ke piɛth ë mɛnh aŋun ë käŋ looi yal yal cï ke cï wuɔ̈c ku ka cï tiiŋ. Ajöŋ ë pak ka nyiëc wɔ. Ku anyiëc wɔ wɔ kɔ̈k ë mayen rɛɛc. Ana jɔt, jal jɔt aba ɣet ë mɛny ma juŋ ana duɔl athɔ̈n. Ai lɔn a, au mal ba. Ana jɔt, jal jɔt aba ɣet ë mɛny, jɔt aba ku jur ma juŋ ana duɔl wundɛn. Lɛc Nhialic de wëi, lɛc Nhialic de mɔ̈ɔ̈r, lɛc Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, Baba. Wala piɔ̈ɔ̈th yum në ya kuun ë Bɛ̈nydït. Wala piɔ̈ɔ̈th yum Nhialic de wëi. Wala ya kë Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Yen Nhialic de wëi, wala nɔm man Bɛ̈nydït. Buk jam në yïn, yïn Bɛ̈nydït. Wa wën adhil ba wɔ lieu thok. Yen ka man cï bɛ̈n ayek. Ya wɔ läŋ Bɛ̈nydït, buk lɔ̈ŋ lɔ̈ŋ piɛth, buk jamda bï yak piɛth, buk lɔ̈ŋda bï yak piɛth. Acï ɣɔn wɔ yï man ba bɛ̈n wɔ ciɛɛl yic, ku ba bɛ̈n wɔ guŋ yïn Bɛ̈nydït, ku bɛ̈n buk wɔ luɛl mïth akaku, ë dïtdu, ku thiamdu, Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee lueel kaman, ku we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, ku we cuk ka kek aa nyïïr ke nyuak ka cï nyuc tënë, nyuak ke yic diäk, anɔŋ ayuäär ku liɛl, ku da cuëëŋ. Yen a lor week, ku amath week arëët. Yen ë të support bï wɔ tɔ̈ thïn man thɛɛi kënë. Ku bï jɔ tɔ̈ ke we cï wɔ ku wac, bï jamda bï lɔ piɛth. Yen raan ba cɔɔl tënë, ë raan bï introduction bï gam. Aba Jɔŋ Mayen Manyɔk. Ku ca lɔ ba ɣet, ca lɔ ba ku jur ma jök an aduɔl athɔc. Aŋarai la na te, jau ba lual, mar thɔn dhɔli. Yo, lual an awun aguak la. Thon acie rou, thɔn töŋ ba ya dɔk thon acie. Aluel an akony kol la. Thon acie rou, thɔn töŋ ba ya dɔk thon acie rou. Ana ba nya piny ban. Ee, të wär ke dhiau bï bäny, wïc ka lëk ka tɔ̈ liɛni. Ee, bäny, yen nɔŋ baai, yen nɔŋ baai. Ee, të bäny atɔ̈ liɛni. Ɣɔn ë bäny ë piny ëbɛ̈n, rëëk të wär ke dhiau bï bäny, wïc ka lëk ka tɔ̈ ke wɔɔk. Ee, bäny, yen nɔŋ baai, yen nɔŋ baai. Ee, të bäny atɔ̈ liɛni. Ɣɔn ë bɛ̈n anyanya ka ram ke wɔɔk. Ee, bäny, yen nɔŋ baai, yen nɔŋ baai. Yo ma juŋ ya ma tuŋ bur a jur jɔl juëc a kɛn. Juŋ ya ma tuŋ bur a jur jɔl juëc a kɛn. Na nyar ke jɛ. Ka jabal. Nyan a kur ke jɛ bai. Ka jabal. Anyira ne dolin. Na raan tuɔri, na raan tuɔri. Na ne dɔŋ a jolin. Na raan tuɔri, na raan tuɔri. Anyira ne dolin. Na raan tuɔri, na raan tuɔri. Yo, löŋ atɔ̈ ke wɔɔk, nyan path atɔ̈ ke wɔɔk, ke piɛth aye bäny. Yo, löŋ atɔ̈ ke wɔɔk, nyan path atɔ̈ ke wɔɔk, nyan path atɔ̈ ke wɔɔk, ke piɛth aye kaar wun adeu mei. Nɔm 15. Ku lëu alëu ma jɔt yɛn jɔ rɔt nɔm 17. Abɛ̈i wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyac man akɔr kɔ̈k. Aye kamaan de ŋic dam arëët, jɔlku yök ë muk kucda. Kamaan acan goku gɔl, goku tïŋ dhadu. Kɔc, ɛn cï cɔɔr, ɛn cï daai kë cï nyuc, ɛn kë. Ku jɔl a wut jɔl ë ya. Ë payam dït acï wut. Cï wut mak ëya. Ë? Atïŋ. Wut jɔl ë lëk payam dït cï China. Okay. Ee yen wut mak të wën, ku jɔl a wut jɔl ë të wën ai tök. Ai tök ayïk looi, ku ka thöŋ. So awuɔ̈t dït cï lɔu Nuɛɛr, kek aa mat ëköölë. Aba gɔl rin kɛ̈r. An, ka cɔl Nhial Tït Mamer Nhial. Të kääc ɛn tënë, ka path të kääc ɛn thïn. An kääc ɛn, ka an bï a MC. One of my brother, Nathaniel Col Nyɔŋ Rɛɛc. Wɔ ka ba juɛɛr loi rɔt ëköölë. Wɔ ka be looi. yen de mukthol yen tääu thïn, an ke bɛ̈ny röt thii ka bɔ̈ dït. So, en ke sulta tääu thïn kënë. Ku jɔl an kɔc man ë köölë, ë ya juɛɛr. Ku kënë, bu looi ë köölë, kën my brother, Col Nyɔŋ Rɛɛc. Lɔŋ program can ben cath, aca juiir nhiaar tɔ̈ ënë. Kë bï rɔt looi, të cï we rin kuɔn bɛ̈i tënë, ayuku tïŋ, apiɛth të cï we juɛth thïn, acan kë cɔl thiik, ë ya ruaai ke ya thiik, ku ruaai, ku ee ruɔn dïït. Dït arëët ke cï man yen aa ruɔn ë payam dït cï lɔ Nuɛɛr ka lïth alëu bï dït. Nathaniel Col Nyɔk. Ku an, ka ya biël dït Col Nyɔk Rɛɛc. Wɔ cï bï gääu, wɔ bï col wɔ bï la tueŋ. Kɔc bɛ̈n ë lɔŋë kek abuk ke kan tïŋ. Ayo, yɔrë wune, wune, ayɔrë wune, o kenye wune, yɔrë wune, kenye wune, ayɔrë wune, kenye wune. Amadi alama. Oye, abuɔdït ëbɛ̈n ë wor ke ye. Abuɔdït ëbɛ̈n ë wor ke ye, la cï we bɛ̈ny nhial tïŋ yen IMC. Lakin acie bɛ̈ny baai ye lëu IMC. Ku ruɔn ë kööl amit arëët në wɔɔk, week we nyuak, payamdït cï lɔ Nuɛɛr, ku bï rɔt guɔ jɔ̈ɔ̈r, ku bï raan bï jam bï lueel yen ë ŋa, bï lueel acan cä bä thiëc. Raan bɛ̈n man, raan bï jam lɔŋ family, bï introduction bï looi. Raan bï bɛ̈n, abï kuat, abï lueel, raan cɔl Duɔ̈m Gäräŋ. Ye raan yïndë, ku kuandin cï bɛ̈n kënë ye, ku yöŋ yen bɛ̈n, payamdït cï lɔ Nuɛɛr. So, nyaŋ tïn ë kuɔi, yïn cɔlku, ba introduction, ba looi general introduction. Kënë general introduction, ku bï lueel, ku jam kënë bï nyam ya jam alɛ kënë moc bɛ̈n. Thank you, brother Nhial. Protocol atɔ̈ tëde Bor County, Jalle, wut en cï bɛ̈n abuɔdït. Lei wut Jalle, kënë ruɔi ke kedhie nɛ̈rkuɔ, ku jɔl aa röör ke nyïïr cath kënë wɔɔk ku mɛ̈ɛ̈thkuɔ, ke cuk le lor rin ke wun wɔɔk jɔŋdït lajik. Kamaan kedhie, kënë ruɔi ken payamdït cï lɔ Nuɛɛr, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th yadë, në yiëthkuɔn yiic ku në nyuc cï wo nyuɔɔc. Rin cä cak piŋ an, cɔl Anyaŋ Tït, Anyaŋ Tït kuɔi ke ka rin cä. Në nyin kuatic, ku an ke, an tɔ̈ në penic, ke ka ban ke tɔ̈ thïn. Kɔc tueŋ buk ke leec, ai kɔc ke rou, Col Duɔ̈m ku Diŋ, ku jɔl Anyaŋ Kɛ̈ɛ̈t Ayan, Ayan Manyɔk, Ayan Dhiu, ke ka wɔ bɛ̈i tënë köölë. Acuk ke leec, kë piɛth ke kënë cï Col Nyɔk cï lueel, ke luɔŋ ke we rou wäär, yen ke kɔɔr ku buk cäätu. Raan cɔl Col Duɔ̈m, yen ë muɔny piny, ë Col Duɔ̈m Gäräŋ Kuur, Kuur ë Kuur Nhial Deŋ. Yen ke kënë cï rɔt jɔt aca tïŋ, na cï dhaman bï kuur, ke ke nhiaar bï kɔ̈k Gäräŋ Kuur, ke kɔ̈k Kuur Nhial, bï röt jɔt ku ba kɔc ba ke muɔ̈ɔ̈th, acan bï dhil cïn purtha lɛ. Ke thiin ë kaar ba kamaan ba ke muɔ̈ɔ̈th ba lou alɛ. Wek kɔc cak cɔɔl, Kuur Nhial ëbɛ̈n, rɔt jɔt, cï diäär bɛ̈n. Cɔl ë cuɔl diäär jɔk nyuc, we cuk leec, we cuk leec. Ke kɔc cak kueen aa kɔc juëc arëët. Na lok röt ŋic baden, ke ka abï raan aa ŋeny cï ŋɛɛr, aa kɔc röt caal, yen ɛn cï bï gääu, ke kɔ̈k ke ka kɔ̈k cɔk bɔ̈ dït bɔ̈ baai tënë. Ku yɛn acol agut, acuk nyic, man yïn ability col, ku dhil jɔ lim alë. Na le rɔt jɔt alë, ku le lɔ ciët ke diäär cak ŋic, ku wɔ bï muɔl piny. Tiɛɛn Nhialic piny. Ke wun ŋɔ̈ŋ malac, awɔ cï lueel de riaal ariɛk ë kë nya de. Awunde yak nyïïr kɔɔr ku ŋɛn ke cök. Ku ŋɛn ke dïïr. Awunde. Ye nyal. Be dier nyal, adiek ke nya dier nyal. Cï wol dan ë wɔ diäär thiaak kënë. Man wec, man cä wä bɛ jɔ̈ɔ̈r. Ke ka ba jäl dhil juak thïn alë, wek cak leec rin Nhialic. Ee, ya ba ku leec, ba jël tïŋ. Wën diɛt ka luel kë ba maar ke ya. An raan de family ya ben kan kɔc en kan MC ya. So na ne kë cï my brother cï wan ke ba de ke maar ya. Col duɔ̈n kërë cï man cï we tïŋ raan ai bï kɔc ke rou. Ayï wun aye dhïït, ku ayï man dhïït. Wun ë kënë cï luel kuat, wun ë luel nhial. Ke ye pen abɔ̈dït jalë. Ku yen ë col ë duɔ̈m Gäräŋ. Mamade. Ë nyan Palek. Ë Palek, tim anyïde. Na kɔc ɣer cök. Wɛ̈t kënë acäk, akɔɔr ba röt jɔɔr, acan go we tïŋ. Ee yen ë col duɔ̈m kënë panɛɛrden. Duɔ̈m Gäräŋ man yen ë wun, ë col ë duɔ̈m. Ë wun ë nyan abɔ̈dït Pagɛu. Pagɛn yï kën ë luööl. Na takë me wun ë kuak, ku we jal thöt aya, ba röt nyuɔɔth. Ee yen. Cia. Ku wek kɔc cuk ke cɔɔl ëbɛ̈n, we aa ruɛɛikuɔ, röör ke nyïïrkuɔ, tɔ̈ ënë, wackuɔ. Ruɛɛikuɔ ëbɛ̈n kuluk, we cuk ke recognize, kɔc cï wek kɔc kën wɛl, ku cuɔl cä kɔl cuɔl, acï wɔ lueel ëbɛ̈n kuluk. So, wɔ bï kɔc tɛ̈n kë buk jäl lieu thok ëmanë, ee jam, kɔc bï jam. Yen raan ba cɔɔl manë, ee raan bï introduction bɛ looi baŋ family da. Pajök, Pajök Mayen Manyɔk. Pajök ën bɛ̈n ba introduction bɛ looi, am daŋ wët ke lɔ tueŋ. We cak bɛ mɔ̈ɔ̈th we wut Jalë, ku ɣɛn an bɛ nyuak we nïïm wook. Acän yen Jalë, anɔŋ ŋäc wäär ke diäk, ku aa wäär ke piŋ. Yen ke cɔɔk nyuak payam, anɔŋ ŋäc wäär ke diäk. Raan jam ëtënë, ca ya Pajök Mayen Manyɔk. Ɣɛn an nɔm Deŋ Duɔ̈ŋ. We cak mɔ̈ɔ̈th nïïm ke Duɔ̈ŋ. Jon aya tïŋ ë nɔm ayen. Ku Deŋ ë yen ë nɔm ayen. ka cɔl Arɔk Aidhïc, ɣɛn ke kaai a raan kääc ëtën. Ɣɛn aya yök an nɔm thïn. Wek paan nyan kääc cïn këdït buk ya lueel. Tiɛŋda la tueŋ apiɛth, ku wut jal ë ya yök. Athiëëu kenë wook aa jiɛɛr. Ee kënë wek paan nyan kääc cïn këdït buk lueel. Athiɛɛn Nhialic. Puɔ̈u, ke wo, ke we ye wut Jalë, dhil tueŋ wën kiit tëthinë dhil baba. Ca nɔn thiɛɛk en maar ajiër bol thuk na caal, ku akïn wo caal wo juëc, ai, rɔɔbac ke ka cï ke caal panda. Adiɔ̈ɔ̈r aba ku je tui tɛ̈ɛ̈k cï tuɛi ke dhïc, ku baba acie nöm yen. Aɣɔn cï tïŋ acän ba diɔ̈ɔ̈r bol thuŋ peec ke jadid ca luel gɔɔny nyan adhuëŋ cï wun. Ku ajuɔ̈ɔ̈r go bɔ̈ ku nyuc piny, ku jɛ ke mama, jɛ ke ye gäm baba. Yen acie mama, wo jɔ ben dhiëth adin acie din thïn. Ayen nyan thiaak ku thiaak nyan ku thiaak nyan. Cän yen wo ye adhuëŋ, të jɔ wo kuur ke wo ye adhuëŋ acï baba dɛ̈t. Ee yen apiɛth aca lueel wën an cɔl Apajöŋ Acol Manyɔŋ Deŋ Pul, ɛn ani dac cueek, paan Nuur, paan Ajäŋ Waŋ Jäk, dhil Mayen, ë ke tään dïït. Raan ë dhiëth ɛn, wël family da yic, paan Manyɔŋ Deŋ Pul, ku yek paan Apajök, ku yek Ajäŋ Waŋ Jäk, we ya ke cɔɔl të rëër we thïn wedhie, bäk röt jɔt ku bäk Jalë, Abɔdit bäk mɔ̈ɔ̈th. Ke kac paan Apajök kä, ku ke kac paan Deŋ Pul. Ruɔ̈n däŋ ba lueel, maar ayï cɔl Adiɔ̈ɔ̈r Bol Atem, ayï cɔl Adiɔ̈ɔ̈r Bol Thök, Ayual, Anyaŋ, paan Adeer, Adhiëth, Röödiɔ̈ɔ̈r, so, ke we ye wut Röödiɔ̈ɔ̈r, ku Anyaŋ, ku tääu ke, ke we jat röt. Bäk kamaan bäk ke wek. Ee yen apiɛth pan ë da nyuɔ̈ɔ̈c piny. Ee yen apiɛth yen ka Ayual ke wën cak tïŋ ai pan ë da ku kai ke thar. So kë yan ke maric, kedhie bïk röt jɔt ë dot ku bäk kek tïŋ. Ë thiën cie wɔ thiëëc paan Acol Manyɔk, Manyɔk yen adït wɔ, Manyɔk ane, acï thiëëk, ayun Matiɔm Kuɔl Aduɛɛr man yär ku tök ke jɔt rɔt ku mat kɔc. Ee yen tiŋ Manyɔk kënë, dhïn raan däŋ rɔt bï Akïr, Akïr Acol Agut acï thiaak kɔn ŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Ku Akïr acï tɔ̈ atɔ̈ Australia. Raan ë diäk bei tënë ɣɛn, acï thiaak kɔn ŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. An ye cɔl man Gäräŋ Rëërdït, ku Akïr aye cɔl man Biöör Töŋkïr. So woi diäk moc won a wɔɔk nyan kënë col ë duɔ̈m. So kënë akääc ya. Manyɔŋ Deŋ Bul ee yen akïïr, ke tiir nɔŋ Manyɔŋ. Aŋoot, ee tiŋ raan ë cɔl Aguën Biöör Kuir. Acän buk lɔ paan Biöör aa ke kuany cök. Ee yen jɔ kï war rëëc. Yen acï thiɔ̈k ba thök kë ba jäl looi, arual yen aba thɔ̈n makarapon, acän ba yen wɛ̈ŋ dhiɔp bï bɛ̈n nyuɔ̈th week. But kën ɛn makarapon, kën ɛn ë gäm arual, nïn të thiin ba lëu we wek aman, ku bäk piŋ, ku bï jam bï jɔ lɔ tueŋ. Kë yan piɔ̈u dït ba rɔt jɔt piny ku ba dhöc cie thaadiɛ̈n ë jam, ka yen ee number. Panda adhim cie mam wo dhiëëth ee number 5. Yen, bɛ̈t. So nhial yïn bï bɛ̈n, the first speaker ba bï introduce, ku buk gɔl jam. I think introduction da ë lɔ ya. Në lɔŋ kamaan ku lɔŋda na yï raan kën ku introduce, ke Nhialic abï cɔny yï cu loor ya. Diöör dïndït, ku nyïïr ke dïndït. Thank you, we cuk leec ca bɛ̈n, we cuk introduce marir wek tɛ̈n ku wek gör lueel wën. Yen abɔ, thank you, brother Nathaniel. Raan ba cɔɔl tënë, ee raan yen bï jam, bï gɔl. Ku ka ya dhil yök, cï man wën cïn en lueel, na ye kɔc ke bɔ̈ të cït tënë, ke ke cï rɔt piŋ. Ku kë cï rɔt piŋ, cï man wäär kaam ya yɛn kënë col. Ya yɛn aye lueel ɛn, an cï jɔt bac, an kɔl bɛ̈n nyuɔ̈th baai. So yen ke bï kɔc ënë. Ku bï wɛ̈t ëmɛth kën col bï bɛ̈n tënë, ku bï nyiɛɛc ken bï bɛ̈n tënë. Bï ŋɛk bï ya lueel acan aguɔ yɛn, ku ya lueel aai mɛn yɛn ca gam, ŋɛk ke kɔɔr kënë. So brother, Diktor Nhial Deng ë Gäräŋ Kuur, ba bɛ̈n, ba jam, ba bï gɔl. Aluel aka lui witness në kɔc juëc kën ye köölë. Bï lɛ̈k ɛn, ayï yɛn wëŋ dhiɔp. Adït, paan Gäräŋ. Yïn ca piŋ jam wën ke yïn jam. So ɛn ka thiëëc. Awo paan Deŋ Bul. Ajɔ bɛ la tei. Ka cïn Deŋ wën ya tïŋ. Ke tei ye yï thïn arëët. So yïn ca piŋ lon cï yïn jam. Ala kuec jam ëlë. Ɛn guɔ̈r riɔ̈c arëët. Ke ɛn guɔ̈r. Ke ayen. Acäk thiëc yic thiɛk. Ku raan cï raan thiëc yic thiɛk. Acie bɛ pɛ̈r raan. Amen. Ku aya luel ayen ë Ee, yïn ca leec ayen. So, ee kë cuk kan agree. Ku na cï bï lueel raan nɔm bɛ̈n, I'm actually honored and I'm happy. Thank you so much. Ee raan bɛ̈n, ee raan wut pen. Bï jam nyin wut penic, raan ë jam, ë jam nyin paan Gäräŋ Kuuric. Ku raan bɛ̈n man ë jam wut pen, ke nyin wut pen, ë Maulana Nyaŋ Makɔl Akuei. Maulana tɔ̈. Ɣɛn cɔl Nyaŋ Makɔl Akuei, nyan laai ke paan Acie cɔl Maulana Nyaŋ. Ke rin ke bɛ̈ny, raan jam tënë ye cɔl Aluel Thiɔŋdït. Wek wut Jalle, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th, ya nyïïr ke Nyuak, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th. Kek aa rin cë. Ya dhil yök kë cɔk wɔ cɔk bɔ̈ tënë ye lueel kɔ̈k kɛ̈n ë. Man thiɔ̈k, aya lueel alɛ raan tï ë gam, ku yïn, kalam ke kënë, thany bï ku ya cä. Mamir. Kalam acï lëu ba thany acie këdië. Kɔɔr ba kɔc nyic. Yen nya, aba yiën yïn ëmääth, ku bï wun nya, bï jal a dhuɔ̈n. Thank you so much. Yen aca bï acä thany. Tiŋ ye, ë cɔl ka cin Madina Barac, Ayual. Ku ɣɛn mony nyan payam dït cï lieth, cï lieth lɔ. Kaman. Jam diɛ. Yïn naar, kuat naar. Ke buk bï looi, buk ke cï mïth kɔc cï looi, buk bɛ̈n ku jɔl ku thany wɔ yic. Man ë bɛ̈ɛ̈r ënënë, acie ruai buk bɛ bï looi. Thukar Jalle, ka ya yɔ̈ɔ̈k ka ye, cïn 09 tök, ka yïn. 09 ba thok lööm, ku ba thukar ba jal a tueŋ. An kɔɔr ayɛt, ba mar col, dɔm yï col ë nyan tiɔp, nyan nyan kɛi. Yen acïn këdïït wën ba lueel bï bäny ke thïn arëët. Ŋɛk ke anäär, ku cak paan ë nyan ë nyan käi, ku tïŋ kë cak gam bï kë nyan ë nyan käi, bï kë gam ke ɣɛn amï gam wɛ̈t ye ke bɛ̈n ëmɛn ke ɣɛn naan. Acän yïn raan, nyan ë nyan käi, ku cie jak dhiëëc ë löŋ cït ëmɛn yic thiëëk. Ë ka yöŋ lëu ba ja bɛ lueel ënɛn cï lëu ba ja bɛ jai, ënë ke ya kueer ë kɔɔr. Nyan ë nyan käi, nyan ë nyan aguëër. Na cie thiëëc ë dhuëëŋ, ka yɛn da kany nyan wo nyïïr ke Bol tïŋ. Acïn kë bɛ lueel tɛ̈n. Buk yic Majuk ayam, buk ŋe Makur atɔ̈i man Deŋ Akuɔt, Majuk abï thiäŋ. Majuk abï nhiam thiäŋ. Buk yic Majuk ayam, buk ŋe Makur atɔ̈i man Adhum Kuany, Majuk abï thiäŋ. Majuk abï nhiam thiäŋ. Buk yic Majuk ayam, buk ŋe Makur atɔ̈i man Deŋ Akuɔt, Majuk abï thiäŋ. Majuk abï nhiam thiäŋ. Dhiŋ wun duɔ̈n acï cïr dhiŋ wun pei Majök. Tɔ̈i tïŋ Kuany Marial Diɛŋ ayen yï. Atɔ̈i nyan wun duëët ku ye tïŋ wun juëën Marial Diɛŋ. Tɔ̈i tïŋ Kuany Marial. Aiwa, aiwa. Ku nyan kɛ̈ tɔŋ wɔ diäk. Wɔ ke dït jäl ë pan Magɔl Majuk yen ke ye jërënda. Wɔ ke rɛ̈ɛ̈r pan Majuk nyin akun. So, ë tënë diɛɛr ɛn thïn. Yïn mɛn ke yen, ku ya nyan Nyuak. Yïn ca jɔt ë kööl, yïn cï bɛ̈n yiic. Ku yïn luɔi atɛ̈n ke Jalë, adï bɛ̈n ke en bɛ̈n dït na wek, na ke kɔc kɔ̈k. Can ke ŋa ca ŋuɔp adït aba tëthiin. Ku bɔ̈ luel kë wäär yï thiɛɛk, can ye bɛ̈n nya, abï dhil lɔ paandɛn. Abuk kuaath, abuk loor. Nama joyan ke daba kɔc në catic, akɔc amanyan ë Deŋ Atuac ma wut abï käl dhiɔŋ ke diäär. La piɛl kur awɔu awɛl ɛn wɛ̈t yic ye ka geer ɣɔn wëi diäär, aka cï guɛɛr ë nyï dït cin. Nyan athɛɛr ayam ye raan ë Majök abï yen alim wëu, adï thou ya cäm ku ye Deŋ. Aluel mɛnh agut bil ye miöŋ Majök abï tääu aduɔk yic bï mar ke jic. Aye wɛ̈r ajɔl miöt kën nyan diäär biaar acuk ayic. Deŋ Ayar abac, kuai ke piny duɔk ë käl miök diäär. Yic Majuk aya muŋ ë Makur atɔ̈ man Deŋ Akuɔt, Majuk abï thiäŋ. Yic Majuk aya muŋ ë Makur atɔ̈ man Adhum Kuany, Majuk abï thiäŋ. Yic Majuk aya muŋ ë Makur atɔ̈ man Deŋ Akuɔt, Majuk abï thiäŋ. Deŋ wun duɔ̈n acï cïr Deŋ wun pei Majök. Atɔ̈ nyan wut ye ku ye tiŋ wun juëc Mariadiɛ. Marial ye bere tɔ̈ ye nyan dhith akɔ̈i muk nyan Manyarɔ, nyan ye kinya caga macaga makuindïdiɛ. Tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Marial ye bere tɔ̈ ye nyan dhith akɔ̈i muk nyan Manyarɔ, nyan ye kinya caga macaga makuindïdiɛ. Tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Nɔm ajɔ yan ke daba kɔc në catic, akɔc amanyan ë Deŋ Atuac ma wut abï käl biɔŋ ke diäär. Tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Aye la piɛl kur awɔ wɛl ɛn wɛt yic ye ka gɛɛr ɣɔn wëi diäär, aka jɔ guɛɛr ë nyï dït cin. Wecin yen le kuir bï ba bɛ̈ɛ̈r, tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Amer nyan athɛɛr ayam ye raan ë Majök abï yen alim wëu, adï thou ya cäm ku ye dhëëŋ. Tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Amer mɛnh agut bï ye miöŋ ë Majök abï tääu aduɔ̈k yic bï mar ke jic. Tɔ̈ yen maŋa, tɔ̈ yen makuindiɛ, tɔ̈ yen. Aye wɛ̈ɛ̈r ajɔl miöt kɛn nyan diäär biaar acuk ayic, dhëëŋ ayar abac, kuai ke piny duɔ̈k ë käl miöt diäär. Ënë cɔl Ayuɛn, Ayuɛn Akɔl Thɔn. An muɔny Juet, Gaŋoi, Col Duɔm, raan cïn ke ɛn, ke mɛɛth amala nɛɛdä. So kë bï wɔɔk ënë, ee kë nyicku wɔdhie. Ku na ye kë nyicku wɔdhie, ke jäl bɛ̈ɛ̈i ɣɛɛric. Acan buk bï thaany. Lɔ̈ɔ̈ŋ ë thaany yen, yen ke kër nhiɛc cï gɔl. Aca tïŋ nhiɛc. Të cï döŋ ënë, ë bï ŋɛɛr rin ke jäl aa thaany thok. Aman yen kaman, na yïn bï rinku waan thok, ke ka ben ɣɔŋ nïïm ja kɔ̈ɔ̈c, ku nyin ee këdu. Juak mic, juak mic. An dɔ cuek pan. Jɔl a tërë tït ya ba lueel ya. Nyan kën cä gam. Ee, yen apiɛth, shukran. Ajuak mic röt ya, wun mɔr thɔ̈ jam, juak mic. Kɔnɛta baŋti, wek cä ke leec, in dhaman duɔn ca nɔ, in wek këdan ca guɛɛr, ba bï piŋ. Ke gɔl ku ɣɔn rou, ke we bɛ̈i man we yï baai. So, can be kööl bï rɔt liu, ke credit lɔ tɔŋ raan cɔl Jara cɔl Aköt. Ayï piɔ̈u liɛɛr, ku yï piɛth yïn liɛɛr raan dɛ̈, ke ka kuc ayï Nhialic ke juiir. So Bible jɛ raan piɔ̈u liɛɛr, yen ka ke adït, so ka kuc abï dït. Yïn, yen ɣok jɔ. Alir wär ya diɛ̈, wët ya lek aca kɔɔr ba jɔr. Can cï cath ya nɔn, ba lir ba ba, ya ba kan ke cath. Nɔn alir. Ni bene, an bana tany, an kɔɔr ba tɔny. Ee, yen, yïn col. Yen a gɔlku between you and I. So I think kɔc acï ke bɛ̈n bï, ku wɛ̈t ya kaman aye tiɛɛt ku nyal, so an cï ke bï aca jiɛt ku nyal yɛn. Yecu ke leec ëlë. Lɔŋ tïŋ, ɣɛn ya nhiaar, ayï raan de nhiaar ya ee. Ɣɛn ya kɔɔr, ayï raan de kɔɔr ya ee. O cie pen ya mac weŋ. O cie pen ya mac weŋ. Ai, kama, agwelin ko. Thiëŋ alë tueŋ. An cɔl Majaŋ Kɛn Ajiëŋ. Bɛ̈ny, man apath Nhialic. Warac cän cɔl Macɔl. Awarac cän. Guɔk. Ë raan ŋuan ë. Wek kaman. Ke cak muɔ̈th rin wun wak jɔŋ. Dhiëëu kuɔ. Or raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n piŋ. Në thaa man cï lɔ wɔ, kë cɔl thiëëk, ë ke looi raan ëbɛ̈n. Ku tɔ̈ tɔ̈u wɔ, kë buk looi, ë thikëric akë kɔɔr buk bï looi. Ku kën mïthkuɔ buk bï tïŋ, ai wan ma. Can tɔ̈ tɔ̈u wɔ, ŋɛk, ɛn man ë col, awël ënda cath kën wɔ. Ku aye baŋ jam në ke bɛ̈n ku cä bä, ku buk daai can dït ben ë röt thïn, ku ŋot ke kuany ku cök, ke tak ë tuɔ̈c, ben wɔ luɔi luɔi thïn. So kënë yen ke wɛ̈t yen baŋ de. So wɔ, ë bä buk wek cïn mat wodhie, buk lɔ ruai, buk kuany cök, yen ë kuany cök thïn. Cï kɔc ke rin wun wak jɔŋ de. Jɔŋ yïn ajëŋ. Ku jɛn jɔl nhial, nhial ayïn koor. Raan thiëk ke dhal, ee wun wään määth, ee wun ë duɔ̈ɔ̈m ë Garaŋ koor. Ku yen ke raan thiëk. Ke mapurut bä guɔ̈r yen bä kɔn lueel, ku kë jam ë ya dhuɔl piny. Jam në thaa ë jäl bɛ̈n wɔ cin, ku wɔ ye kɔc dït. Cï man tɔ̈u ë lɔ̈ɔ̈m, ku tɔ̈u ku lɔ̈ɔ̈m. Kë tueŋ bä kɔŋ lueel an, mit thiɔ̈ɔ̈r en. Naŋ tiŋ wën wään määth ë tɔ̈u ë ye dï, ba yï cɔl Malɛn, Nyuɔn Bol ë cɔl Man Ŋɔ̈ɔ̈r. Ba kaŋ leec arëët, alɔ rɔn ë diŋ miäk, aba kueen kë tɔ̈ cin thïn. Yen cin tɔ̈ thïn, ë tiŋ wën wään määth na nɛŋ kë yuku wööc, ku leer paan nyankin ku lom wɔɔk ariääk kënë. Ku na leec wɔɔk ku luel lë kënë en ke ruääi ku ka ŋiɛc bɛ rɛɛc, ariäk nyan nyankin ënɔm abï dhiël ba en. Lë bän ë kɔŋ leec. Raan de bä bɛ leec rou ya, ee Yäär, Yäär Dhïn Manyɔk. Na tëëc dhëlëk ku riëëu rɔt dhëlëk anuan kɔc ë nheth. But në wäär cïn piɔ̈u wäär, go lɔ ke yïn lëk pïu ku gɛ̈m luel mɛnhkɛ̈c cä lë bä gɛ̈m nɔm lë bï teek, lë bän ë dhuɔl lɛɛcde. Kɔckë akan ke leec, bï yic paan Acol Manyɔk ënë. Ku jiël aa kɔc dïïr kɛn ŋär keek, ë man tɔ̈ Pajɔɔk, akeer ka mec. An, ke raan töŋ ë kɔn thiëëc nyan ë göl, yïn ee rɛ̈ɛ̈r wën ë keek wäär kɔ̈k bɔ̈. An, ke bï kɔn mɔny, athiɛɛny Nhialic pïïr. Ɣön ë kööl cï jam bɛ̈n awɔɔk kɔc dïïr, ke raan dït en ke tim nyuɔ̈th nɔm. Yïn mɛnh wään määth lɔɔr ë tim tï, yïn ke tim bï wɔ bï cieŋ. Yen ëmën cï nyïïr aa gam, wek kɔc dïïr ke kuath nyïïr, ë nyïïr ŋuën, wɔ cï bɛ̈n ya de wɔ kuath röt thii, wɔ ë kɔc ŋuën buk bï daai ë wɛ̈ɛ̈r. Na cä wɔ gam, ke we liëu bï wɔ kueer lɔn ë kɔc dït, ba lɛ̈k wɔɔk yen na yöök wɔ wan ke ye miäk kööl yom läät, abï ya na, aruk abï jäl tɔ̈ wecin guɔn jam, baba cä liëu man ë cak wɔ cï dham, yen ke wɛ̈tdiɛn ba lueel. Ku kë cï döŋ ciëën, abï ke wɔ ëmɛth ciëën cï döŋ tïn abï dhiac ke ber ke duɔl piny. Nyan yak ŋïn wɔ yiic tënë, ee nyan ë wäk, yï wïc cɔɔi ë wäk, cïn këdɛn yen cï liu thïn, ye ke looi ɣɔ̈k, ke ye ke looi ë wëu, alooi nuɔɔm, acie liu thïn. Yen ë Palek, ana wël ku röt man ke cɔl, ku ke ye kɔɔrdan wën nyan Palek, an wën nyan Piɛth. Ku ke nyan kɛɛda, ë nyan kën ë col, ë nyan wään määth. But ale paande Palek man ke cɔl ku kɔ̈k kɔ̈k. Ku na bï yen ke luel ku nyanë. Yen, duɔ̈kkë kuc löm alë nyan ë der ariɛɛt ë wät, të ye nyan ë wäk. Ee kɔc linyden ë acï guëëtic, man ë kënë ke ke nyuɔ̈th week, cök rönduɔ̈n, ku wɔ liɔu kueer, buk la tueŋ, ku dhiac wɔ yɔ̈ɔ̈k wan kɔ̈k kɔ̈k tɔ̈ wek kɔ̈th kedhie. Bï ai na rin pïïr. Raan jam ɛn ee raan cɔl Col Bur Garaŋ. An Ɣɛn wän mɛ̈th ë Col Aduɔŋ Dɛ̈. Ɣɛn bï lɔ në dhïth wɔɔk paan Ajiëŋ Malual. Ë nhial ka dït, lɔ kuur Manaŋ ɛn, lɔ duɔ̈ɔ̈m Manaŋ Deŋ, yen naŋ Col ya. Ku lɔ nyanken dɛn nyan Aguet, yen naŋ Diktor Majur Nhial yak piŋ. Ku lɔ wän mɛ̈thden Deŋ, yen ke naŋ Diktor Nhial Deŋ. Ku lɔ wän mɛ̈thden Malual, Malual ka naŋ Gäräŋ Malual, Gäräŋ tɔ̈ shabab ë tiɛt piɔ̈u miɛt arëët. Ee dhïn cïn wɔ dhiëëth ëkënë. Këde rou, ɛn yadä, an ë mɛnhdhuɔn, an ë mɛnhdhuɔn paan ë Nul, en paan ë Luaak. An ë wën ë Manyɔk Atör. An ke dhïth, an ke thiak, ala Kiir Manyɔk ë dan ë Luaak. Ka cuëëc paan Nul. Ee yen, na cï wän ma, na ca wath ca wëër thok, ku cï wän ma thɛn ba lɔ kuany cök, ke ya ŋö ba ya lueel man? Ye piɔ̈u ye miɛt, ake rou. Këde diäŋden, acïn dhïn ë piɔ̈u tɔ̈ të naŋ ayɛn. Ayɛn, abën lɔ̈ŋ cï man ë cïn Abuɔdït jam. Yär, yär, I mean. Yär abën lɔ̈ŋ cï man ë cïn Abuɔdït jam. Ke cɔ̈k wut Jalle ë jam arëët ë cïï. Ku ka yï Nhialic lueel, kë yï kɔc ke rou kï, ka diäk ë rin piɛth, aya piɛ̈n keek. Yen, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku wël abï ke jau, aker, acan yen ë luɛl de röt ke lueel wɔ röt, ku röt nyiic. Ruääi yen kɔc röt nyiic thïn. Ku yen ke göl de kënë, wɔ dhiɛc wɔ la tueŋ të tɔ̈u yen Nhialic piɔ̈u, wɔ dhiɛc wɔ yɔ̈ɔ̈k, wɔ ca cie nyïïn ë kööl yök, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ane cɔl Majöŋ Maker. Maker ë Makër Aguto. Maker ë cɔl Makër Aguto. Wën ë wën ë wac, raan ë cɔl Col Duɔ̈ɔ̈m, ë wën nyan Tiɔm Aguto. Wek kɔc tɔ̈ tënë wedhie, këriëëc ëbɛ̈n aya miɛt piɔ̈u. Kë yen lɔ bï kɔc bï nyuc cï manë, bï kɔc jam. Ee bï wɛ̈ɛ̈r, bï nyic wɛ̈ɛ̈r, ee wɛ̈ɛ̈r cï kɔc dït lueel. Kë cɔl kɔc ke nyuc en, ku bï jam agut, tɔ̈ diɛt tënë, ee ku nyuɔ̈th kɔc, kɔc tɔ̈ bï, ku kɔc cï bɛ̈n tënë. Man adäk kënë, ee kë cï lueel, ku ee kë cï rɔt gam. Këda lëu bï caath cïk ye kë cï rɔt gam ë kɔc diɛɛr ku kɔc mit piɔ̈ɔ̈th. Lanu jam ë run ëbɛ̈n, ee ca naŋ siasa. Acïn wɛ̈ɛ̈r ë cï lueel, ë ya wɛ̈ɛ̈r piɛth, na cï aa kërac, ke wɛ̈ɛ̈r piɛth ka lueel. Kɔc jal bɛ̈n tënë kë, aa kɔc jɔl yï lueel, lanu keek aa ya kɔc ke këdä, ku keek aa kɔc daai. Aa kɔc na nɔŋ kërɛɛc cï ŋën ka luel kï. Aa kɔc na ye këpiɛth cï ŋën, yen ka luel kï, yen ke wɛ̈ɛ̈r nɔm ëkënë. Wut Jalle, ku jɔl aa week, we payam dït cï lɔ Nuɛɛr, we cuk ke leec, ku wɔ ye kɔc Anyidi, ku yuk ka leec, wɔ ka ye nɛɛr. Këthiin ba lɛ̈k week, ë man adäk raan ë cɔl Col Duɔ̈ɔ̈më, nɔŋ kɔc kuc ciëën wulɔŋduɔn, acie raan nɔŋ adiɛɛr, acïn adiɛɛr. Ka yen ke diɛɛr arëtic, aya kuan ë bï raan pith. Raan acï rɔt guɔny yïk ë ŋɛk, lakin ayï nyic ye mɛnh ŋa ku guɔ̈n nou, kuanden ku ye kuarac, ka nyic raan abï dhil aa raan. Ku kuanden ë kuan piɛth, ke ka nyic raanë abï dhil aa raan piɛth. Raan cɔl Colë, ë mɛnh wut Jalic, en ke kär ba thɔ̈n week. Na nɔŋ raan nɔm tëthiin bï reen, ke bï laar man adäk ë mɛnhë, ë mɛnh wut Jalic. Ë mɛnh wut Jalic Abuɔdït, ku ë mɛnh wut Jalic Palek. Mama ë raan ë cɔl Colë, ë cɔl Nyantiɔm Aguto Mac. Mac cï many Deŋ. Anɔŋ raan ë cɔl Deŋ Athɔ̈r, na nya cï yen, ke Mac cï many Deŋ Athɔ̈r, Deŋ ë Deŋ ë Jɔŋgo. Na lɔɔr ba bɛ̈n, Bor cï bɛ̈n aka cie Palek, ke kuan ë kuan nyic rɔt. Ku kɛn ye naar, akär ba nyuɔ̈th week ke lɔŋ ë naar, Raan cɔl Col ë, acïn tëdan nɔŋ en, bï wek ken kuɛl alok cök. Ë lɔ̈ŋ paanden yadë, ë ka nyiɛɛi piɛth yadë. Agam, man adë ke mɛnh wut Jalë ca buɔt yiic. Ë lɔ̈ŋdiɛ̈, nyan thiin en thiɛɛu wën ë wac, ë ca ŋɛ̈n, an, ke naar. Na bï naar bï la tɔ̈ alë, ë kek an, ke nɔm naar. Nyan thiin en lömku, aca ŋɛ̈n anyin. Acan piɛthde aca ŋɛ̈n, piɛth guɔ̈u. Ku piɛth piɔ̈nde aca nyic. Lakin piɛth piɔ̈n kɔɔrkin, ku ciɛɛŋ ë jun thɛɛr, lanu daai cueth, anɔŋ të thiin yuɔɔm, ana yup yuɔɔmic, ku wai kuat ɣɔn ë keek. Kë kuan pïïr pïïr wek ayiäk nyii, na ye kuanduɔn, kë kuanduɔn anɔŋ të thiin dhil en piɔ̈u thöŋ kenë week. Daai cueth ke wun kek cï tëwën. Nyan thiinë aca gam. Kɔc bɛ̈n bei Bor ëbɛ̈n, ayï raan daai cueth ë tɔ̈ thïn. En ke caŋ cïŋ yen Bor cieŋ, mɔny Pale ë tɔ̈ thïn, en ke caŋ juɔ̈ɔ̈r bɛ̈n aya. Nyan thiin aca gam, lɔku ciɛɛŋ, lɔku biic, ku wɛ̈t cuk yöt tënë, ku la luelkï wɛ̈t piɛth. Acie wɛ̈t guɔŋ thar, ë wɛ̈t yiic ka luelku. Can cä köl cuɔl wek kamaan, anɔŋ ka juëc bï ke lueel, ku kɔc cï ruaai aa röt bï kɔɔr ku bï gɔ̈k. Ee ɣɛn, ɣɛn Majöŋ Makëër, ɣɛn ke bï a lɔ paan ë Col Nyantiɔ̈k, ku yen ye paan Ayɛn. Ɣɛn ka bï keek aa la ŋɛ̈n yöŋ ë loi rɔt thïn, abï naŋ ka bä keek dhiëër Ayɛn, ku ka anɔŋ kuny ban Col aa kony ë ciɛɛŋic, ë kɔc cieŋ ëdë. Wek ca keek leec, ku jam diäk ë kɔ̈ɔ̈c tënë, ku abï wël juëc kɔ̈k abuk ke lueel tueŋ. Abï lɔ nɔŋ general, bï bɛ̈ɛ̈r jäl guöör. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kë dït piɔ̈u ɣɛn kɔk rɔt guɔ jɔt ku ke rɛ̈ɛ̈r nhom. Pïïr jɔ bäk da, ka dït. Kïr gam ë kë muk, kamera du bï lɔ da. Ka këde, ma rɔt tɔ̈u ku yï riɛm. Ku ŋa dɔm bï kër kër bï dɔm agɔɔt ka? Kɔn döm jäl ke lɔ kɔn. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔr mama de dɔm. Ɛn ane cɔl Abuɔl Nyɔk Jɔk. Ani Abuɔl dït, an pen. En ke të dhïth athïn. Ke an mïth ciën ke bɛ̈ɛ̈i tueŋ. Col. Kur ë kur nhial ku ŋɔ̈ŋ nhial, ŋɔ̈ŋ ka naŋ ɛn ku kur ka naŋ Col. Ke an mïth ke an ɛn ke cɔɔl bä la mïth cä bä ke tueŋ. Paan Abuɔl dït an cä ke puɔ̈u wan keek. Ana kë luɛl wan piŋ aŋeth Deŋ Diɛl, jal wa paanda, jal wa la cï. Wa cï röt ruai wäär ë cuɔ nïm yiic paan Abuɔl dït. Ee ya luel aya Abuɔl dït dhiëëth cï rɔt thiaak, ku ya miööt Abuɔl dït. An ë cäk man an cï kök an cï lɔ gɔ̈k. An tɔ̈ Pale. An ë cäk anɔ̈ɔ̈r Abuɔl rïŋ, ku jäl thil ciëër ke cï mɛi. Ku an cä dhäŋdiɛ̈n aya lɔ ya Abuɔl dït ke ya dhil, ku an cä dhäŋdiɛ̈n aca la yök Pale. Aca la mɛi. Kë kaar ba lueel këdɛn nyin cïn nɔm man në ë cieŋ wek kɔckuɔ. Ë nyanë, kööl kɛ̈i ɣɛn, ee mɛnh cɔl cɔl akɔ̈n en ke bɔ̈ ku yöök ɛn ka rɛ̈ɛ̈r ka nuai matunda diɛ̈. Go wɔ woi, go ɛn tïŋ kan cï käi en ke raan la thok lueel man adï kë yen Abuɔl ee käi, ee col duömë, ku ye meth. An cï thöŋ wan col akɔ̈n, an thöŋ wan awuɔɔk. Go bɛ̈n ku woi ɛn, go athiëc le Nyabuɔl cɛn acï ɛn cɔl rin ja ɛn cɔl Nyabuɔl. Yöŋ yïn näk yïn, Buɔl acïn këdë. Go la, go jäl, la ku lueel, man adï kë yen. Abuɔl le nyin ni ɛn tëthiin aluɛc ë käi. Ee nyan, kuën ke mɛn thiin ë käi, en ke käi ɛn, ku lɔ wën ë ye kɔ̈u, ku lɔ wën thiin ë leer. Kë yen ke col aya döt raan ë kë ye looi, col ë duöm Gäräŋ, ku cïn adöt. Ke ka cï lëu bï raan tïŋ rɔt, ba de ka cï lëu bï muɔ̈th man adï kë yen ë käi, ke ye mit. Dak lɔ nyuɔ̈ɔ̈c kë. Yen ka an, ë lueel ya, wɔ röt juëc acie jäl të tɔ̈ ɛn thïn, ku an cie jäl të tɔ̈ ke thïn. Mɛnh cɔl col akɔ̈n, we paan acueek kaŋ. Aku ya bɛ lueel miɔɔr luel ku le col akɔ̈n. Du rac ajɔl kɔc thuɔɔudu, because col adït wɔ piɔ̈ɔ̈th. Can arëë guɛ̈r nɔm miäk, go tïŋ ke ye kë cï guɔ piath, ka bï lueel piath thiëëp ba guɔ looi da. So wɔ cï kuɔ̈c col kɔ̈u, wɔ bï col tɛɛr. Yuɔm. Ee kë looi raan col Macär ëbɛ̈n piny. Akutdun ca lɔc, yen ke ya akutdu, col ë duɔ̈ɔ̈m ë lɔc baai tënë. Lakin ciɛɛŋ ë col akɔ̈ɔ̈n, acukï juiir, ciɛɛŋ ë nyaanduɔ̈n, acäkï juiir, can kï wek acï juiir, ŋɛɛn ë cäŋde cï man cï Nhialic cen kɔc cak. Ee ku cï röt kɔn gam bï la nyuc paanden, ku bï paanden bï cieŋ, yen ka bï ya këda wadhiak, yen ka bï ya miɛt piɔ̈nda wadhiak. Ku na cak ye lueel man, ku nɛŋ raan naŋ kë le wuɔ̈ɔ̈c, ke wɔ wadhiak acuk tuum nɔm, ku ka cuk däk. Ayuku lueel wulë wɔ kɔc ëbɛ̈n, thiëiku keek, thiëiku ke, thiëikï nyaanduɔ̈n. Ku wënda acuk thieei, acuk bɛ̈ɛ̈i nɔm week. Ku wɔ bï Nhialic töŋ, cï wɔ jäl mat nïïm man kööl abuk jäl lueel, yïn Nhialic thieei kɔckë, ke ye kɔc cuk ke mat yiic. Yen ke të ye ruääi, yen ke të ye luöi rɔt kënë. Wɛ̈ɛ̈rda, acie kï rɔt bɛ puɔl kënë naŋ Jiëëŋ looi këde looi, ye tök keek looi yen ke ya wɛ̈ɛ̈r. Rin cï kan ë ca ke lueel kä, ana wärɛc cän ë cɔl athian wei. Wek a wärɛc cä. Aba jäl lɔ tïŋ ye nhial ŋö kë moc thiaan, aba jäl lɔ lueel. Oo, ana raan cï example lik out. Yen ake raan Malual. Thiaan rou, acï nyɔŋ de dhiëth ka luel ka cäät, cï tïŋ ala thiaan cän cï bï nɔ̈k. So ka ka wärɛc cä ka, an ë cɔl athian moc. Ku ɣɛn ë man ë mïth ke jɔŋ riäŋ Makɔl. An ë tim ka leec. Na raan cï wɔ duɔ̈r kɛ̈k nhial ë paanda, yï raan nhial jak pale, wɔ kɔ̈k tɔŋ yic. Wɔ paan pale, ee nɔŋ rin tör acan cï kë bɛ̈n nɔŋ den ye ciɛɛk yenɔm. Ee paande, ee ka ye ciɛɛk yenɔm. Kë na pale ee anɔ̈. Man, yen ke wɛ̈ɛ̈r kënë, kuat tɔŋ jäl tuɔ̈c ya wɔi, wɔi, wɔi röt jäl baai wadhia wɔi, wɔi kɛɛrde. Man, yïn ca leec yïn raan nhial, kuat acï piɔ̈u duɔ̈ɔ̈r ŋadï ku jël tom tɔ̈u ya. Wek ca keek leec wadhia. Akuc ka ke tiɛɛm mɛ̈thda. Wak ë rɛ̈ɛ̈r ëtök. Yen nɔn ë rɛ̈ɛ̈r wän paan ë dac cueek, paandɛn ë lɔ wëni. Yen ke të rïïr wɔ, wak ë rɛ̈ɛ̈r wän ë juöt bï bɛ̈n. Kek aa ke ye kɔɔk ke cie rɛ̈ɛ̈r kuɔ, ku tök luaŋ tök, ku luaŋ ke cï dac cueek acï jäl thiɔ̈ɔ̈ŋ, so dac cueek acä bï lëu kuɛn dac cueek tɔ̈ luaak. Na cuk bɛ bɛ̈n man kööl acuk bɛ̈n baai paanduɔ̈n. Ku wek ca keek leec, ku wek kɔc acɔl agöt, wek ca keek muɔ̈th. Mɛnh thiin ŋiɛc cɔl Yäär. Ya, piɛth ŋɛ ya kërë ŋɛ ya këde. Na ca ye nyic yen ke piɔ̈n tënë Bible, yen man adekë yen, kudu ee kudu. Nhialic acie bɛ lir, acï miɔ̈c raandä, acï yiëë raandä. Miɔ̈cdu, dhɛn cï rɔt tɔ̈u thïn, abï dhiɛl bï ke Kanadindu. Yïn ca leec kë cï miɔ̈c mɛnhkui cïn ë par nɔm. Ke wɛ̈ɛ̈rdiɛn lë ba lueel, ku wek wadhie wek kɔc cï guiir, kɔc cï röt gam paanda, ku ruɛ̈ike, paan ë dac cueek, ku ruɛ̈ike. Wek ca keek leec, wek ca keek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. An ke bär Manyɔŋ Manyiëër. An tɔ̈ man ë thöny tɛ̈ɛ̈n thïn, en ë thöny Bor County. Wek ca ke tïŋ en ke ka wät amäth ke col, ku ke ka wä lɛ̈n ke col. Kë ba lueel wek kaman, ë wɛ̈ɛ̈r miɛt piɔ̈u. Raan cä col Duɔ̈m Gäräŋ Akoor, ke mäthdiɛ̈, ku raan mäth ke kɔc dït, ke yen kɔc dït ke piɔ̈ɔ̈th gut. Ke wɛ̈ɛ̈r raan dït aye guɔ piŋ ke ŋoot ke dhamande kën bɛ̈n. So, na cï col, na cï bɛ̈n cït manë, ke bɛ̈n cï kɔɔr piɔ̈u. Ku luaar ë cï lɔ tɔŋ ɛn, ku lueel, yïn bɛ̈ɛ̈r, an lɔ dac cueek, ku mɛr, luel ke nyan acï lɔ göt. Tɔŋ ɛn, an ë kuc mïth thii tëde kɔ̈k tɔ̈ ke yï nyïïr ban acï lɔ göt, ë ya ba luel ku luel aya, ya pa jɔ̈ɔk yen ë tɔ̈ ke ya kën. Lɔ göt enough mïth thii tëde kɔ̈k abɛ̈n apa jɔ̈ɔk cök. Pan acï lɔ göt acie pan mec kënë ɛn anyiɛɛi. Wɔ ŋoot wɔ yï mïth. Ku cï thaap ë wak akɔ̈t yen, so col ë nyiɛɛi bɛ̈n tënë. Kërë rou, pan acï lɔ göt ë nyiɛɛi ë pa ruäidiɛ̈. Nyin jam ɛn ënë, yïn jam nyin Ajak, Ajak Malony Anyaŋ. Ajak Malony Anyaŋ, wën ë Yäär, Mayan Dau Yäär. So, të yen kɔc thiik thïn, yen ke të yï kɔɔr acan yen bï kɔc bɛ̈ɛ̈i. Go këth bï lɛ̈k wek arëët wek yï kamaan, cïn raan cït raanë, nɔŋ yï bï wɔ piɔ̈ɔ̈th jäl diɛɛr, ku luel ake lɔ tënë. Ku kë kaar ë tɔŋ wei, ke cieŋ yen ka liɛm ë tɔŋ wei, bäk bɛ̈ɛ̈i, ku bä mar cieŋde ya, yen ke kë tɔ̈. Këthiin yen, baba, ee këde yäär ë lueel, yïn yäär, ku wëë markë yäär, duɔ̈kkë lök thiɔ̈k monyde abï bɛ̈n. Ku duɔ̈n rɔt guɔ taŋ nhial ya yïn yäär monydu abï bɛ̈n. Raan cä bɛ̈n recommend, ku lueel, yïn nyan kɛ̈i ayɛn, tɔ thiak yïn raan cɔl Col, yïn cï tëduɔ̈ɔ̈c cä looi ke yïn ŋoot ke yïn kën guɔ lɔ muk thuɔl ya yïn tik yic. So piɔ̈në, akɔɔr rɔt muɔ̈t tueŋ, yïn cï mony nyan kuëë cä tïŋ, ku bɛ̈i. So monydu, acie wɔ bï piɔ̈ɔ̈th bï diɛɛr, wɔ kɔc ë döŋ en aba dhiac ke tïŋ. Ku yïn ca leec ëtɛ̈ɛ̈n. Ku wek kamaan, Jeŋka. Jeŋka acïn të diɛɛr wɔ piɔ̈ɔ̈th ërot. Dac kueer ke ye lɛ̈k wɔ ɣɔn ŋoot wɔ kor, luel ku lën akar bä lɔ we lakë. Ë tï. So ke ɣɔn ë thɔn en ke ke bɛ̈n. Wek ca kek lec arëët, ku an cï ayɛn aca loor, ke tiŋ wään määth Bor, ku bï kän yï col, bï ke kuany cök, ke yök col ke cath ka ke röt thii. So na bï, ke dhiac ke dɔm monyde cin ya, monyde ya cath ka ke wäär yiɛc ke yï ya. So kënë yen ke ke kaar. Ku wan mit piɔ̈u, cïn adiɛɛr tɔŋ wek wedhia we diäär, ke daai cueek, ku yïk wala ye röör tɔ̈ daai cueek, ku yï mïth aya ke jam. So shukran duɔ̈n, ku ka kuɔn aba jäl lueel, ku wɛ̈r agut diŋ nhial, yen ka ba jäl bɛ̈ɛ̈r, yen ka dhil yoi ke wɛ̈r piɛth yen. Ku shukran arëët. We wut Jalle, we ca ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Ku yak wut Abɔ̈dït, ë tuŋ ke thok kedhie, ë ca ke leec. Yen ke cɔk dany ë diɛɛr, ë aca mɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Wo cï Nhialic leec në bɛ̈ndun ë ëkööl. Acït ke cɔi bï kɔc ke nïïm mat, ë ya këpiɛth arëët. Na mat kɔc ke nïïm ë këpiɛth, acie rac. Na cä kɔc run man apiny run, ka ya yöc raan ë piny, ku lueel, ɣɛn acï dhäär, kɔc acï bï ke dhäär. Ke ye cɔi raan cï tak paandu, ku bï, cï man run bɛ̈i wek, ee lɛc tëde wek. Acie cïn këpiɛth bɔ̈ tëde wek, ku cakë bɛ̈n, cakë wo tak në ye bɛ̈n, cakë wo bɛ̈n në ye köölë, ke ka leec wo wek. Ɛn a raan jam ëtën, ɛn acɔl Athiɛɛn Kuɔl Tuɔ̈c. An raan ë payamdït cï tɔ̈u Nuɛɛr, an dac cuëëc. Can acakë lueel wën thoŋ ë ya thoŋ ë, fa an dac cuëëc rɛɛc, an wai ye nyan thiin. Ë lɛc në ka goor, can wël acï ke lueel kedhie wën, wo cï be tɔ̈u në ye kënë, kënë acï ya kërɛɛc ku röt cï lɔ. Wek cuk ke jɔ leec në ye köölë bamda cakë lieu. Këde nyan thiin yak lueel, nyan thiin acie nyuɔɔth ke cï nɔm röör. Ee ke ye cɔl thukul, yen ke kɔc nyuɔɔth nïïm. Anɔŋ nɔm röör ëmën tɔ̈ wën, na wën cï röör ke nyan thiin ku cï bɛ̈n nhial, ke röör ke abï dhil bɛ̈n nhial aya, cï ke bï dhil, ke cï röör ke. Ee wek aa kuɔth, abäk ke dhil. Raan aye pär nɔm, ka cïn lueel, ɛn cïn ba nyan kai ba guur nɔm. Acän acïn raan ë thiaak mony de nyan, ɛn nɔm nɛ̈k mony. Ba yɛn ë nyan thiin ɛn nɔm mony. Ëmɛn cïn ë tïŋ, aya yök bï lueel bär nɛn, bï raan wään tɔ̈ piny. Thukul acä bï bɛ̈n, ëmɛn cï röök ke nyan thiin ëmɛn. Ku akënë wek wec, Nhialic kënë wek, bɛ̈n cï wek bɛ̈n baai ëtënë. Dɛ̈t tɔ̈ aya dɛ̈t, wek tɔ̈ ke wek path wok dɛ. Na raan jam ëtënë ɛn ë tïŋ paan. Akënë ke thun ye yen, na tɔ̈u ka jam, na lë ba tɔ̈u baŋ cï ye dɛ̈t, cï man tɔ̈u wek thii ke baŋ, na lë ba tɔ̈u baŋ. Ka ee lɛc tëde week, cïn kë lom tëde week, kë lom aliu. Wok arëët kënë wok, ku ka bïn kɔn luath thok, ku tök, na yen tän wun kënë arëët, ke ya yök aa kɔc arëët kënë wok, ke cïn kë lueel tëde week. Na jɔkë la thuɛɛl miäk, wecin bak, wecin jɔl amuk, ke yen ke ya yök, ke yen ke bï we jɔl liɛp. Ku jɔl cɛ dac cueek ke cuk kɔc. Ee, a raan ëbën en ka ye kɔc bï bɛ̈n thïn. Cɛn kɔc aa röt kuel, acie an cuk bɛ̈n ëlë. Ku we cuk ke leec në bɛ̈nduön ca we bɛ̈n në yekööl. Nhialic kënë week, ku ca la bäk athiɛɛi wään paan, ku bäk la athiɛɛi. Ku we ca ke leec, rin ke wun ku wäär ku jɔŋ. An, man aguën Biöör Ajäŋ cam atɔ̈u. Na yak raan ë jɔ kɛ̈c ke dhöör tueŋ ke yen ke wun mïth thiëk, raan ë jɔ Nhialic kënë. Tiɛɛn Nhialic pïïr, wek kɔc cï döŋ, akaar bäk dɛ jam acän bï speech, yen wo cï battery acï thök. Ku ka kɔɔr bï këriëëc ëbën kɔɔr bï dɔm. Yen cak looi cï wek, wek cak bï yen minute, but apiɛth bäk jɔ dac looi, cän bï këdäŋ kony. Yen Nhialic pïïr. Ɣɛn ë cɔl Rebecca Nyibol Dau Daniel, Nyibol Dau Aya. Ka ye rin kï kan. Yen wën ë wek atïŋ tën acï piɔ̈u miɛt arëët. Yäär ë nyan kääc. Wën ë cï rɛɛc athɔ̈ɔ̈c yen jam tënë. Rau aciëk. Rɛɛc athɔ̈ɔ̈c ke rau aciëk. Acol ë ka bɔ̈ Dau Ayaŋ kɔ̈u. Dhiɛl Nhialic pïïr. Ë diɛt wën ë ke cï loor tënë, aa diɛt ke dek ŋuɔ̈n. Yen wun baba de. Wook, ruääi, ruääi. Apiɛth arëët. Bɛ̈r Manyɔk dït në. Ka gɛm ku yäär ma yen. Wään. Ruääi, ruääi. Ke ruääi kedhie acuk ke bï kueen cï man ŋic wok keek. Nyan thiin ë cɔl Yäär, këpiɛth, piath en ke lɔ piathic. Wo ke kɔc cï nyuc tënë, wo mit piɛth arëët. Kë cï nyan thiin ë cɔl Ayen kë cï looi, ye thaar, kënë col apiɛth arëët. Aye mïth juëc kɔ̈k, ayek thiaan. Na tɔ̈u ciëën, ke këpiɛthduön ca tïŋ, acï ca ŋic. Yen alë ba leec nyan thiin wën cɔl Ayen, acän cï këpiɛthdɛn cï nhiaar cï nyuɔ̈th wo buk tïŋ ke wo ye kɔc ruäi yen. Ku ɣɛn ale Yäär. Yäär acïn mony dɛɛl liu, ku thɛɛr ayek tek, cï man tɔ̈u kɔc thukul yic acäk piŋ wën. Yäär acie liu monyde, ana tïŋ monyde yen ye köölë, ke na ye miäk abäk dhil piŋ wedhie, ku we bï bɛ̈n, we bï nyuc wo kuɔth ciëën. Ke we ye paanda yen. Në ye kënë yic, ke ye miɛt piɔ̈u adït arëët ku wakɔ̈u jɔ wo tɛ̈m arëët dïïtë. Athuk apiɛŋ, wɔ ŋiɛc. Ë thaa ɣɔn thiɛɛk ka diër Pol Atem, ɣɛn Anyïpol, yan ka gem pïu ke ye rem ɣɔn die gɛɛnyda diër Pol Atem. Wek ŋa la bɛ̈n ke kuat tooc, bïku jɔ piäät paanda, wek ŋa ler paan Pol Atem. Kɛn tïŋ. Ka ye ke looi thaa ŋoot yïn ke ye mɛnh kook kën dït arëët, acï yï puɔ̈n maga, aye ke ŋic cï käke raan wën cï dït arëët. Thaa ɣɔn diëër kɛny, adiër Pol Atem acï bɛ̈n riŋ arëk aköl cuɔl, abï jɔ ya cuɔl piny, ana ɣɔn jɔ rem kaar ke jël ke lɔ yuäär. Ke ŋa cän jɔ bɛ döŋ piny. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ana ca jam abï wëlkï juëc në ke piŋ alë bän ɛn ka juëc thïn. Ka ye nyan kën Ayen, ke ɛn dhaadu, ɛn ë kɔɔr Adiɔ̈ɔ̈r. Adiɔ̈ɔ̈r, Adiɔ̈ɔ̈r Nyijut nɔŋ ɛn, të cïn ya thiaak thïn, ɛn thiaak ayuäär röt Adiɔ̈ɔ̈r paanda bek. Ɛn ë kɔɔr Adiɔ̈ɔ̈r. Na lok jam yï wël ka Adiɔ̈ɔ̈r yic ɛn ëdë, ke ɛn ë kɔɔr Adiɔ̈ɔ̈r, ɛn ke man Nyijut Malual Jɔt. Të cïn a thiaak thïn. Athiëŋ alë bän käŋ ke rou alë ba kek lueel thïn. Ana cak akɔ̈l cuɔl, ke a lueel käk miɛt piɔ̈u. Këpiɛth, yen ke piath de kënë bɛ̈i. Na wakɔ̈u kën bɛ̈n, wën ë wa Pajɔ̈ɔ̈k tïŋ, Apajɔ̈ɔ̈k ma yen. Kɛn tïŋ, ke jam ke thiaak piɔ̈u. Ai ka juëc loi röt piny de Junub. Kɛn tïŋ, ku liu cï wën ka col Arɔk liu kedhie. Kɛn tïŋ, ye ke wën Apajɔ̈ɔ̈k duɔl adhiau, ke kënë acïn ye luɔi yen. Ee kë cï bɛ̈n, acï Nhialic acï bɛ̈i. Ku kɔc cï Nhialic ke waar ye thaar, aa loi kënë. Aye liuden, bïk jɔ liu kedhie, ke cïn ye kɔc, aa jɔkï piɛth cï kënë ku jɔ bɛ̈n. Ke cïn de raan töŋ arëk ke tɔ̈u ke kɔckë. Të wën Apajɔ̈ɔ̈k ma yen piɔ̈u duɔl dhiau aka. Ke kën yen, acï Nhialic cï looi, ku raan cï Nhialic waar ye thaar, yen ke kën looi. Ke wɛ̈t ka col Arɔk, ku ye wɛ̈t Manyɔk Deŋ Bul, atɔ̈u kɔ̈thken ke kedhie. Ku ke nyïïk ke paan Deŋ de Bul, atɔ̈u ë kɔc yiic kedhie tënë. Akën ke wek kɔckuɔn cï bɛ̈n cï thiëŋ ke bɛ̈i ye köölë, dhaman acï lɔ, aca tïŋ ee ke wël kek aa ke nyuɔɔth thok ëmääth, ku jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ ë la jik. Raan jam ë la jɔl Amerika rin aluɛɛl, mɛnh ë bun. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek dïndït, cak wut Juet, cak lɔ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ ë la jik. Ye wut Abɔ̈dït. Ɣɛn alec Nhialic arëët, ɣɛn ë waac baai ëtɛ̈n, ë waac baai, nyan ë nyan wën ka. Ku kë cɔl mɔ̈ɔ̈m wään thɛɛr, kɔc kɔc baai paan ë Jiëëŋ, këde kuan ëde mɔ̈ɔ̈m, na ye run, ke cïn cïn kuɛɛn. Nyan thiin ë wën ka, ku cï mɔ̈ɔ̈m bɛ̈ny në yekööl, ku cie kɔc aa pɛ̈i dhiaak biɔ̈ɔ̈k wek paan Apajɔ̈ɔ̈k, ku yeku paan Manyɔŋ Deŋ Bul, ku yeku wun waŋ jak, ku cä kɔc wä liu, ku tɔ̈ mïth, ku cï meth mɔ̈ɔ̈m cä bɔ̈ biic, ke ke piɛth. Paan thɛɛr kuan ë yic dɛ mɔ̈ɔ̈m, kuan Manyɔŋ Deŋ Bul ë kuan piɛth. Ku kuan yï nyan wën kac bɛ Kenya ca piŋ wën ë kuan dït. Kënë acï piɔ̈u miɛt arëët. Wek ca ke loor baai ëtën. Wek cïn kë yak tïŋ ë dak ke cak wën të wën akë koor ëtën. Nyan thiin atɔ̈u röök apiny. Awään ye mïth dhaman. Cïn moc guɔ bɛ̈n ke dɛn alɛ̈k ye dhaman. Wek dɛn kɔn këdï guiir ku ka cï rɔt piŋ ë nyan ke moc röt thiaak. Wek kë cï nyan thiin ë cɔc tëde, kënë moc de ka liu. Wek cie moc ë liu. Ee kë raan ajuëc ë dhaman ke bɔ̈ luɛɛk. Na ye nyan thiin atït mony de kɔ̈l ajuëc. Acï nyan ë guɔ bɛ̈n ke cï mony rɔt juëc ke cɔc abɔ̈. Aya tïŋ kënë aya tïŋ ë koor. Paan de wani, paan de Adiɔl Bol Thök, ku ke paan ë manë, acïn kë dak thïn, në ke ruääi kën. Na le bɛ̈n ë kuanic, kan ë nyan ë Nyankir Akuɔn Ajiëk Anyiɛɛr, në paan ë Bol Thök. Wo lec Nhialic, wo cuk ke loc. Na lakë luɛɛk, ke gɔl thön wɛɛk, ke yak jam ë cak wala luɛɛk, luɛɛk ayuku gam bäk la luɛɛk. Ku bam në raan cï bɛ̈n ke thiëk, yen ke ye guur yen. Aluɛɛk wala luɛɛk, ku wo gur këda thok, ku de ke yeku maan thïn, cïn kë maan ku thïn. Nya ka ye thiaak ëmään, ku ka ye yiën raan ëmään, ku ye yiën raan de kuany. Na më kɔc tënë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ Nhialic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. So ka acï bï jam arëët wël bï na cï ke lueel. Bɛ̈ny adäŋ arut mushkila. Rin ke ka bä lɛ̈k wek. An cɔl ayen Alaŋ Deŋ, an Ayual, an paan Alaŋ. Wɛn an cï thiaak Ayual aya. An thiaak Ayual ba wïït. Raan wën tɔ̈ ke lueel ke cɔl cɔl ya ŋɔrɔn ke luɔk mony dï. Mony la mony thiaak kɛn. So kë bä lɛ̈k wek acie a wur detail ka Ayual tɔ̈ wïït ke ka bä lɛ̈k wek. Në ruɔi cï rɔt rɔm Ayual ëbën. Ka bä ke lɛ̈k wek. So mɛn acuɔn adɛn monyde apiɛth arëët. Ee pale, ɣɔn tɔ̈ paan cɔl Kenya lɔr pale ka wur adiɛɛr, därgɛn aye wɔ pɛ̈i gup. Acïn dït ke wɔ. Kë bï rɔt jɔ looi ë nyan bɛ̈ɛ̈r kuatic, en acï we bɛ̈n nɔŋ en. So na ye kë bï ya miaac, ë lek acïn ŋa bï tïŋ raan miɔɔc ke paan yak. Paan yak ë miööc. So na lueel ke wär cï kɔɔr bï tï, ë ruu diɔ̈ɔ̈r acï wär tï ayuɛn. Ë ka lɔ abä ke la yök nɔŋ en. Abɛ nyin a cath ke nyan ë kuan yït, ku ye mɛnh nyan ë kuan bäric. Ku na ye kë lueel ka bï lueel, ka lueel Ayual ajam arëët. Ë ka guiir we nhïïm bäk piŋ apiɛth. Ka ke lɔ ka nɔŋ tik adil. Anɔŋ kɔc ke ye riɔ̈u ku kɔc ye tïŋ. So wɔ kɔc kuɔ acïn kë bä lueel, amë kɔc tɛ̈ɛ̈r rin wun wɔ jɔt. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë bä lueel rin. Ɛn a ciɛn daruba thïn de. Ɛn an cɔl Amany Malual. Cɔl Adhiëu Amany Malual. Acïn wën juëc bä ke ba lueel të aya Adhiëu. Ka röt ke nyuɔ̈th yïn, yïn mɛnhkäi. Mike, Mike. Ë paan jiɛɛm wo thïn. Ë paan jiɛɛm wo thïn. Paan jiɛɛm wo thïn, raan ë thiaak paan Both, ë raan cä ka jɔk adɛ̈ baai. Cï thiaak Palek. Ku thiaak nyan Gäräŋ Anyɔ̈r Palek. Yen atɔ̈ Palek ëtɛ̈ɛ̈n. Ku wo ke wo kɔc Luandeŋ ëbën, wo tɔ̈ juɔ̈r loor. Ë kë lueel ë ye kuöönë, ye ŋɛk lom lueel ku lueel lom acän bï tɔ̈ dhil. Thiëëk adït. Na bï kɔc lɔ̈ŋ, ke ka gam man ë lɔ̈ŋ wɛ̈ɛ̈r yic dït. Anyi thök ë jam. Cïn kaar kë luɛɛl. Rin ke Bɛ̈nydït, rin ke Bɛ̈nydït. Kë ba lueel ë këriëëc, ya ba, ku acï ba jam. Wɛ̈ɛ̈r acï dït. Anë ke cï raan ëmɛn ë Manyɔk. Wäär en adï baai tɛ̈n. Aman acï ba jam arëët. Aba yöök col, ka ba ŋot ë yök. Wek wut Abɔdit, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wo läŋ, wo läŋ, wo läŋ. Cïn këde. Ŋö ŋot kë luel? Acie Nhialic kuc. An cï bï bɛ jam arëët cän wën tueŋ tënë an cï introduction aca looi. Wek an cɔl Apajöŋ Acol, akut Apajöŋ Acol Manyɔŋ Deŋ Kur, an ca cuëëc. Ku wut da cuëëc ku ye wun Nyuak. Bɛ̈nydït de rɛm kë yïn lec ku arëët buk puɔ̈u paan dhiëëu acol rin ku yïn Bɛ̈nydït. Ku buk ba rɔ̈m piny nya lin kë yïn Nhialic. Ee yïn ka cak thiëëk, bï thiëëk ka thiëëk rin Nhialic de rɛm. Në kë rɔt nyuɔɔth ëbën yïn Bɛ̈nydït, ee kë cï ya kääk. Cï ma ɣɔn ë kɛɛny në dhiëëu acol, ɣɔn jɔt yen aa cït köölë. Nhialic ku yen adë yen dï wek kööl, yïn cuk leec Bɛ̈nydït de rɛm. Nhialic tɛ̈ɛ̈u wok akɔ̈u dhɔ̈n ë kööl, buk rɔ̈m piny nyääk yïn, piathdu ëbën, ku lɔ jiŋdu. Kɛ̈cduɔ̈n yïn piɔ̈u rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bɛ̈nydït tïŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛɛc ku nhuɔɔm Nhialicda Abraɣam ku Ithak ku Jakop, wun Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ka dhuk yïn, yïn Melik pïïr. Yïn man cï wɔ biɔ̈ɔ̈k bɛ̈n bei de akɔ̈l, agut cï cuɔl de ye thaar. Yïn ber ku cɔɔl wɔ ye wɔ lɔ jek, ba kuɛɛrkuɔ ba ke lieu thook ke dhiëp, ba wɔ tɛɛr piny. Yen kënë acöl wɔɔk yïn tënë ye thaar. Kɔc bï döŋ bï paan jɔt wɔ röt thïn yïn Yakoba, atɛ̈ɛ̈u ku keek agendu thok Baba. Ee wu bä thiɛɛi bï döŋ kënë keek. Ayamdït cï Nuɛɛr lɔ̈ɔ̈u, akɛ̈nku në yic cïn ye thaar. Wɔ cɔl wun Nyuak ëbën, atɛ̈ɛ̈uku agendu thok Baba. Paan Acol Manyɔk adhiac ke kɛ̈nku agendu thok ya Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, man cï wɔ tuɔŋ piɛthda yök thïn. Acɔl wɔ yïn Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, buk kënë buk gɔl në yïn, ku buk thöl në yïn, në kë cïn e lueel, ku lakë në piny nɔm, ku dhiëthkë röt bä kur cï liɛɛt de baai. Acïn raan lëu ka kënë ruk, kë cie yïn, yïn Baba. Yen cuk cɔɔl Nhialic de rɛm, ba bɛ̈n ë wɔ yiic, në dɔ̈ɔ̈r ku në nhuɔɔm, ke ka ye tɔ̈ kenë yïn kedhie. Na nɛŋ këde ku në cɔ̈r cɔl wɔ yïn, ë kë wɔ gup de raan, Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th, ke ke kɔɔr raan ë piɔ̈u ayï mɛɛk. Yen yïn cuk leec ku yïn cuk nhööm, ya duk la jiŋdu. Käŋ kedhie atɔ̈ në yï cin, në nhuɔɔmdu, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi de Nhialic ë pïïr, Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiɛɛr de Nhialic, mɛn de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔɔk wedhie thɛɛr. Amin.